32 DZKI Radyo Ronda hatod sa sendo ni Councilor Architect Sunny Maestrado. Yahoo! Sabado na! Magmuya-muya kita! Online na, radyo pa! Mga tugang Diyos, marhay na aga po sa Sendo Gabos. Petsa 26 kita ka na bulan na Pebrero. Presenteng taon. Sa lado technical si James Oko. Sa information si Jimmy Guanzon. Sa transmitter si Rodel Cesar Asenman Joanner Divilla. Ako man po sa indong mga kaibahan ngunya na pagkaaldaw digdi sa programang Magmuya-muya kita. Ako po si Philip Barasana abot sa indonin good morning. Na panahon ngunyan naiiba. Paghali ko duman sa Barangay Santiago ngunya na pagkaaga naguuran. Pagabot ko digdi sa sentro kan Iriga sa Barangay San Nicolas. Mayo ng uran. Pero sala sa init, sala sa lamig talaga ang panahon ngunyan. May kasabihan na climate change. Talagang nagbabago ang klima. Pati ang mga tao nagbabaguman baga. Ang mga millennial ngunyan. Iba na ang mga kaisipan. Sabi kan nakaulay kun sarong punong barangay dyan sa Banuan kan Buhi, Kasudma. Sa paagi ni punong barangay Welibong Nieba. Ngayaan Pilipinas may laban kun sa World War. Pambira niya ako. Ano to World War? Wasa nga, mga chismosan mga Pinay. Siningan panlaban ta sa gyera. Ang pagiging chismosa. Makonsuelo. Mayo man nga kitang pwersa. Pero kung sa kadunungan, sobrang dunong nga kan mga Pilipino. Dawasay na lugar sa ibang nasyon, igwang mga Pilipina na nagtatrabaho. Pero pag-abot sa panlaban sa gyera, mayo kitang pwersa. Kaya makahirak bagakan mga Pilipino. Sa pasil sa nang sakupon ang nasyon kan Pilipinas kan ibang nasyon. Mayo man kitang panlaban sa si Felix Lagrimas na palanduman sa transmitter. Mayo man kitang panlaban sa persa kan mga darakulang nasyon. Arog kan China, anong panlaban ta dyan? Na nakaposisyon na digdi sa tuyang nasyon, magparapakitosayang kita sa China, baka sarong pindot sana. Sumabog na ang Pilipinas. Ang problema kan Pilipinas, nakaposisyon na po ang nasyon kan China digdi sa tuyang nasyon. Ayaw na kitang magiginibo kung ano ang gibuhon kan nasyon kan China sa Pilipinas. Kaya si Presidente Duterte mas lalong pinalala ang sitwasyon. Malata, garo isinangra kita sa nasyon kan China. Iba talaga ang nangyayari ngunya ng mga panahon. Pilipinas sobrang dunong, pero pag-abot sa persa mayo kitang magiginibo magin sa informa nin negosyo. Dominado po baga kan nasyon kan China. Pero pag-abot sa mga panggera, mayo pa man sindang laban sa ibang nasyon na darakula arog kan Estados Unidos. Dahil pa man kaya kan China. Kan sa indang mga gamit man disposable. Baka paglupad madali na humugpa digdi sa kinaban. Sa bagay kung may mga laog man na bomba, atomic bomb, an mabagsakan malas.
isa man po ang nasa linya, contact. Ring Rocky, go ahead. Salamat sa karundang nga Philip. Maray na agad ang mga parantabay sa tuya mga dagdag na mga impormasyon na sa lado lokal digdi sa probinsya kan na Camarines Sur pahayag kan DNR na kung nasain nagkapirang mga banuaan an nagkaigwani na tree planting activity lalong-lalo na duman sa mga lugar na haros sa kinalbo na an mga kakahuyan alagad may mga grupo na nagkaigwanin na pagtaranom na kung nasain man na ini an pinagpasalamatan kan DNR na kung nasain man an sinambit na mga similyang kahoy na pigtanom an arog kan na ipilipil nara asin man an mahugani asin man iba pang klaseng mga kahoy na kung nasain man an sinambit ng mga kabukidan digdi sa probinsya kan na Camarines Sur an pinagkalbo na asin man sige sa daan purutol na kahoy alagad dahil man pinag-riribayan. Pinag-iwasan lang nga digdi ang pagpadagos na pagkakagigwanin na landslide asin man ang pagrusok kan adaga or tubig baha na ninulit mayo man ng mga nakasarag na mga kakahuyan. Siguro pa man sa impormasyon, basta sa dapat kung matanom sigurohon na mabuhay ta igwad ang mga nagtataraw ng karudang nga pidip na basta sa nangaya itanom ang kahoy dahil naman pinabayaan naman na dahil mabuhay basta pag tinanom na asikasuhon na hanggang sa mabuhay sinambit ng kahoy na mga tiga tanom o kung so ito mga barangay kinakaipuhan na asikasuhon man sinambit ng mga pinagtanom na kahoy. Iyatawi ka rin na Pilip, ano ito yung dagdag na informasyon? Ini si Rocky Bayuko. Salamat karundang Rocky sa mga dugang mong informasyon hali dyan sa luwas. Oy, good morning palan ki Rod Pornilius asin sa iyang esposo. Diyan sa Sagrada Baaw, Camarines Sur. Nakaantabay palan sa Satuya, pambihira. Asin belated happy birthday kay Chichi Chavez. Itchit. Yan po sa Masuli, Bato, Camarines Sur, nagselebrar kan sa iyang kompleanyo kasudma. Obin pa ni si Itchit. Pero kabats me. Sa UNEP High School Batch 87. Paano ko nasabing Hobin, da kisi-kisi permi. Una mo perming nasa freedom fighter. Si Itchit marhay magmotor. Pero asinsado na pati ni dyan sa Masuli, sa Banuan kan Bato, garo may peace fund din niya. May peace kids. Hindi napapangirit ako ka na nagtalikod na bulan na nagkumplean nyo sa ibang mga kabats ka na UNEP High School Batch 87 ta si Itchit kursonada pala ni Rico kan panahon pambira niya nagkabrulgaran digdi. Sabi ni Itchit, day katulos kaya nagsabi ay makonsilo niya akong urulay. Makonsilo man si Rico ang kaulay. Pambiran mga kaklasmate talaga. Ay, good morning ki Edna Torres. Hindi ni asinsado na yaon sa nasyon kan Espanya.
An agum Espanyol, maray pa man yan. Tagabos na ka-classmate, ka-batchmate ka na UNEP High School Batch 87. Good morning po sa Indo Gabos. Sinsya na kamo kasudma kundi ako nakaabot dyan sa kumpleanyo ni Etchit sa Masuli sa Banuan ka na Bato. Ako kaya garuman si City Councilor Sani Maestrado, pang Vice Mayor naman ang Lakaw. Perming busy. Arog talaga kaya nan buhay kung minsan kadakol lang mga imbitasyon sa sakuya na dahil ko nadudumanan. Papaano na daw niya ako ini. Kung pwede sanang hawak ka mag-invisible, pagbanga-bangaon. Pero duman po sa napag-urulayan mi kasudma, makonsuelo yung kaulay ning si punong barangay Willie Bongnieva kan barangay Lourdes. Tapos itong mga pag-iriban niyang mga tugang niya tong itom. Ay kung mano-mano lang ngayon, may laban ang mga Pilipino sa gera. Paano mo man niya ako nasabi, Kap? Kung tirigbasan man lang ngayon, paranaan, rolumayan, ay may laban ang Pilipino. Daw tubod kaman niya ako sa lumay. Pero nga da ako binsidong gayo sa lumay. Ta kung may lumay nga, sa tuyang presidente, piglumay na, nagpundo na sa pagka-presidente, linumay na. Pwede man niya ako. Mga kulam-kulam ngayon, kung makikilaban niya kita sa gera sa ibang nasyon, arog kan China, di kinulam ta na lang yan mga Chinese. Hindi na kita maparagamit pwersa, tamayo mang kitang panlaban kung sa pwersa. Ako, makonsuelo ang mga kaulay na ini. Kan panlaban ta ngayon, pagiging chismosa ta. Bira niya ako. World War ngayon. Mahilig kita kaya ng mga Pilipino. Pero nga pag-abot sa ito bagang confidentiality kan sarong bagay na di pwedeng iluwas. Ay, dahil nga ibubulgar nga yan kan mga Pilipino, mga chismosa. Kaya kita ngayon, magana kita sa World War. Kaya ko, may punto man ha. Sa iba, balangibog yan. Ipapaluwas yan sa social media. Kaya lang garo mainiton mga digdi sa tuyang kwarto ha. Higagaranot baga ako. May diferensyan aircon ha. Bakong lipot ang nagluluwas, init pambira. So, okay lang sabi nga ni kaya ang importante nakakapagtaram kita ngunya na pagkaaga nin malinaw ang pag-iisip. Masakit yan kung pati ang isip ta madispalingghar. Nya ko nang malisyahan ko pati ang konsol nag-iinit. Ano daw niya ako nangyari sa aircon? Minsan po ang mga kagamitan baga lalong-lalo na sa radyo high-tech. Kaipuhan ang lipot. Pwedeng maapektaran ang mga ekipahe. Lalo na ang computer. Kaya lang, pabayaan ta na yan na paano yan. Nagka-diferensya gadaan sa tuyang aircon. Minsan, yan ang inaapod na unavoidable circumstances. Pero man yan makina, minsan naabot ang panahon na naluya. Dahil maibitaran. Kaya may saro pa kaming pinag-ulayan duman, tan mga relihiyon pala, digdi sa tuyang nasyon. Iyon namamayag, pag araw kan Iglesia ni Cristo, lakop na po baga digdi sa nasyon Pilipinas, asin sa ibang nasyon. Kaya kung sa dunong ang mga Pilipino, tunay. Ang iglesia pati, dominado. Maski eleksyon, kung isa yan gusto nindang iboto, suportaran, paganahon, nagana.
solido po ang sendang suporta. Pag-abot sa mga relihiyon, naiiba ang iglesia. Kadakol nagkakaharaman ng mga, sabi nga ni Gan, simbahan. Kada eleksyon God, may simbahan na ipinapatugdok ang iglesia. Matindihan sa indang fundraising. Iya po ta daw inikipinsan na Edgar na Mimay kung anong masasabi niya sa iglesia. Sa kada da suportahan kan iglesia digdi po sa tuyang nasyon minagana. Pambihira. Kaya sabi kan sa kuyang amigong kapitan dyan sa Barangay Lourdes, an maray nga kay ni partner, magbilog man kita nin relihiyon an aapuduntang Iglesia Libertad. Pambihira niya ako. Papaanohon taman yan. Pasil sa na ngayon. Makuha nga kita nin, kumbaga, milagro. Tawong milagro, digdi sa kinaban. Baga bako niya kung mabibilog ta kayan, ano yan, relihiyon, baka mabilog ta kayan para bulong. Oo, taigwa nga ni pong dati sa nadaang naggagakod karabaw para lawig, bungog pangani. Tapos diyan po sa Banuan kan buhi, nagbulong-bulong siya. An pangaran kan sa iyang pagbubulong, banal na kamay. Yaw na po yan sa YouTube. Ngunyan, napapahali niya itong satanas ko, no? Sa mga taong sinasaniban, may bulong sa mga nakagat nin ayam. Kundi para sa kuan dapat bulungon kan banal na kamay kay ni. Kung paano magkaiguanin kwarta sa bulsa an mga namamanwaan. Paano siya makagibonin kwarta. Sa ako may aram ako, sarong kagawad sa Banuan kan batukan mga panahon na nagigibo po ni na kwarta, nagmamagic an itinataw sa muya. Ang ginigibo niyang mga kwarta 50 hasta sanggatos 20 pesos. Pero pag naglangkaw na dyan, dahil na niya nagigibo. Magicero po itong dating konsal na ito kan Banuanin Bato na dipunto. May naiiba ito na sabi nga ni kayan katangian sa buhay. Hamak mong paiikot-ikoton kung ano-anong bagang pigigibo sa garapon, kung anong tinatakupan. Pwede nagigibo ang kwarta tapos itinataw sa mga media. Pambihira niya ako. Pag dinulok mo ito, tatawan ka kay tunin kwarta hali sa magic. Ako makonsuelo man ni si kagawad. Kaya ngunyan pong panahon ng eleksyon, ang mga politiko dapat mag-magic. Maggibunin sa diring kwarta, magikon ang kwarta, iyon kaipuhan kan mga butante, ngunyan ang mga panahon. Kung mayo kang kwarta, ay nagbublay na kan aldaw mo. Kung kadakol ang nagpipila sa imong mga butante. Ampuan na mamalisyahan kung unya ng mga panahon, makahirakan kandidatong mayong kwarta. Kaya an mga kandidato ngunyan, an ginigibo, magparatago-tago kung mayo man sa nang itatao, duman sa mga constituentes ninda, mga botante. Kaya dapat palan ang mga kagawad ngunyan, maging magikero man. Mag-magic, maggibunin kwarta. Taiyan ang kaipuhan kan mga botante ngunyan ng mga panahon. Sa sobrang pangangaipo kan mga botante, harabo nang magtrabaho ang iba. Gusto na sana magparahagad sa mga kandidato. Kaya magtios man po kitang mga Pilipino kung pagkatapos kan eleksyon, sobra katios kan Pilipinas. May igwa na naman nga ni pong kaisipan ng gobyerno sa paagikan Bureau of Internal Revenue na magbuwis
Kaya ko lang na kunya na mara ito magbuhis na nganing ibayad sa pagkakautang kan Pilipinas ay pambira. Para sa kuya, illegal yan. Katuntuhan yan. Nagparautangan mga yaon sa gobyerno. Ano ta, day itaw sa mga tao. An mga inutangan, an pinapasakitan po baga kan mga dakulang pagkakautang kan Pilipinas sa ibang nasyon, iyo an kitang mga Pilipino na embes na makonsueloan mag-uroogma. Kamahal na kan mga presyo kan barakalon, an paguna kan iba. Pag nagutang ang Pilipinas, makikinabang ang mga Pilipino, kadakli. Ang nangyayari po, makikinabang ang Pilipinas sa ibang nasyon. Kaya kita po nagtitios. Bakong araw gayan ang sistema dapat kan gobyerno. Maging fair. Nahirak man po kan mga Pilipino na pigpa para tiok sa paagi kan ka mga mahal ng pagbubuwis. Yaon dyan ang bat. Daw, aday ka magbuwis kan sa imong mga real property, kinakaltas na ang buwis sa mga binabakal niya to, mga prime commodity. Apera kan sin taxes na pinagsasabi ning mahalo na buwis sa sigarilyo as in arak. Sino pong huna kan mga Pilipino ka ito makakarahay so value added tax na kinakaltas sa mga binabakal kan sa tuyang mga kababayan. Ito pala, makakapagabat pa sa satuya. Iyo pan ebat o expanded value added tax. So iba na bibenepisyaran sa mga senior citizen. Paano man sa bakong mga senior citizen, ano man po ang benepisyo kay ning bat? Kaya dyan po, mag-isip ang mga Pilipino. Sa sobrang langkaw kan buwis tapos papatungan pa tayo babayad sa ibang nasyon sa pagkakautang kan Pilipinas ay pambihira. Bako po yan ang makatarungan. Masupog man kamo. Kung sa pagbubuwis man lang ang mga Pilipino ay lubog na sa buwis pasa ng pigbabayadan kan lambang Pilipino po digdi sa satuyang nasyon. Yan pa sana sa mga mayor na barakalon, tigmaok na ang mga Pilipino sa pagbubuwi sa kinakaltas na bat. Daw, isay po ang nakikinabang, nagkapera sa nabaga sa tuyang gobyerno, sa mga yaon sa posisyon na iba. Tul-tul daw na pa sistema po yan gan sa tuyang gobyerno. Nagkaiguan naman id sa people, itong pag-celebrar kang id sa people power, ano man na pala kan mga Pilipino. Magpara celebrar kan IDSA People Power, yun napatalsik si dipuntong dating presidente Ferdinand Marcos. O so mga sabing hero nasa likod kan pagpapatalsik si dating dipuntong presidente Marcos, hain ang unyan, marayaman baga. So mga sigaan sequestered kan mga sinasabing nakulimbat kan pamilya Marcos. Haray na so mga sinequestered nindo. Yan ang kahaputan. Garo si kamo sana nagrayaman ay. Benontes po kitang magpadagos ka na sa tuyang mga pinag-uuralayan, nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, dapat nasa kanya lahat ng katangian na maka-Pilipinas, taong may respeto sa buhay at pamilya, makabuluhan at matinoong pamumuhay. Siya yung makapagtataguyod ng kabutihang panlahat, di mangiiwan, makakasama ang lahat. Malinaw ang pananaw sa makabagong bukas, makatwiran at patas pakisama, at higit sa lahat, maka-Diyos siya dapat. Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, dapat nasa kanya lahat ng katangian, maka-Pilipinas, maka-Pilipinas. Gabayan ng Pilipinong bumoto ng responsable. Yan naman ang aming Panatang Maka-Pilipinas. Iboboto ko, Maka-Pilipinas. Makabayan sa lupang sinilangan. Makataot may respeto sa buhay at pamilya. Siya ay makatwiran at patas makisama.
Masigasig tumulong makaahon ang bawat isa. Makatarungan, makalingat, maalalahanin sa kapwa. Makakasama ang lahat, siya'y di mangiiwan. Siya ay makapagtataguyod ng kabutihang panlahat. Siya ay makabatas. Siya ay makatotoo. Siya ay may malinaw na pananaw para sa makabagong bukas. Higit sa lahat, siya ay makadiyos. Kaya't ayaw niya ng karahasan. Siya'y makakapayapaan. Iboboto ko ang isang tao na makakalayaan. Isang leader na makakalikasan. Isang Pilipinong makabuluhan at matino ang pamumuhay. Sa isip, sa salita, at sa gawa. Gabayan ang Pilipinong bumoto ng responsable. Yan naman ang aming panata sa PPCRV. Managos po kita digdi sa tuyang programa. Good morning sa mga parantabay niya to dyan sa Sagrada Baaw, Camarines Sur. Si Tonet Baldos, si Laika, asin ki Jazz. Just call me. Just call me kung may handaan. Yan man sa San Nicolas sa Banuan kan Baaw. Kay Kati Sumayaw, kay Christina Naiti Magtarayo, Pahardo. And syempre, kay Manay Munching Maglapid, saka kay Kagawad Chris Ablan. Kumusta po kamo? I hope and I wish pa na happy and sendong morning munya na pagkaaldaw. And siyempre sa mga parantabay niya to dyan sa Pamukid, San Fernando, Camarines Sur. Si Margie Simata Ramos asin sa iyang bilog na pamilya. Yan sa Banuan dyan Libmanan, may mga parantabay po pala na kami. Kumusta po kamo dyan sa Primer Distrito, kan probinsya ng Camarines Sur. Dyan sa Tercer Distrito, kan probinsya ng Camarines Sur sa Partido area. Alagad pag-abot po digdi sa Rinconada area sa siyudad kan Iriga, may mga oro istorya man lang na nasa sagap kita. Sa Kesyo Arog Kayan, ining grupo ni Mayor Madel Alpilor nasubuot ang tututukan iyo na sa siyudad kan Iriga. Pambihira niya ako. Haputong ko daw kayo ni si Mayor Madel. Maaraman kan mga taga-syudad kan Iriga kan Rinconada area kung tutuan mga nagluluwas na bareta laban sa iya na ang tututukan na sa napag-abot kan eleksyon ang syudad kan Iriga. Paano naman balan? So matuod na Rinconada ang migpayaba ka mga taga-Iriga ka mga taga-Rinconada. Pero may mga saywar na ginigibuan mga kalaban sa politika ni Mayor Madela. Kung ano-ano pong mga pigpaparapaluwas na negatibo sa alkalde kan syudad ni Iriga. Usong-uso na po yan ngunyan ang mga vlogger, troll, panraraot sa social media sa sarong politiko. Ako dahil ko man sinusurog si Mayor Madel, tabako sa naman siya biktima kan mga troll, vlogger na pinagrarautan sa rong politiko. Nangani sa nasindang mamayagpag digdi sa Rinconada area. Bako pong arog kaya ng tamang pamumulitika. Ilatag ninduan sa indong mga programa na makakarahay, bako makakaraot. Saan gusto nindo magparaumawon sa nakamo? Pero unethical po yan sa sistema kan politika digdi sa tuyang nasyon. Kaya nga ni day nag-aasin supuan sa tuyang nasyon sa sobrang pamumulitika kan mga nagkapirang politiko. Magtrabaho ka mo para sa tama. Dahil nanindo pagrauton na ibang mga politiko digdi sa Rinconada area. Kung gusto nindo magserbisyo,
bako sanang digdi sa Rinconada area, pati sa probinsya nin Camarines Sur, pakarayon nindoan pasistema kan paggobyerno digdi po sa probinsya nin Camarines Sur. Dinara na nga ni nindoan Kapitulyo, pinali na nindo, anong yaon sa Kapitulyo, ginaba. Historical man po bagayan, digdi sa probinsya nin Camarines Sur, haray na sa mga parakur-kontra, dahil kinontra, nagabaon ang Kapitulyo Provincial kan Camarines Sur, kung mga tol-tol man ang ibang mga parakur-kontra. Ako po na malisyang ko, kung totoong pagserbisyo ang kaisipan kan sarong pamilya na ini na politiko digdi po sa probinsya nin Camarines Sur, haloy na, ginibuan makakaray sa probinsya, bakong makakarao. Kadakol nga ng mga provincial road na dapat asikasuhon. Iyan na, pasiring dyan sa Banasi, sa provincial hospital. Ano yan taday na si semento? Paparagamit na ang provincial hospital. Bakong simentado ang palaog dyan, pambira. Turul-tulan sa nangani po kita, digdi sa probinsya nin Camarines Sur. Kadakol man gustong magserbi bilang gobernador kan probinsya nin Camarines Sur, alagad udasin tabo. Taka mo mga nakagamot na sa posisyon bilang sarong dakulang politiko. Kamo ang linalauman kan probinsya nin Camarines Sur na masalbar sa lakmang kamugtakan kan probinsya. Kundi kamo man sa napuan nagpapatunod kan probinsya nin Camarines Sur, kamong pamilya. Minsan makasuya baga ang nangyayari digdi sa probinsya nin Camarines Sur. Ang Rinconada area, sarong distrito, igpaparapakiaraman. Kadakol distrito, ang probinsya nin Camarines Sur na pwedeng pakarhayon nindo. Ang mga provincial road, sasabing number 1 tourist destination kuno ang province of Camarines Sur ay Inda. Baka dumansa na sa Gota Beach sa Tugawi. Ayun ang number 1 tourist destination. Tapos itong Nubaliwik Park sa Laguna. Mayo naman na number 1 tourist destination digdi sa probinsya nin Camarines Sur. Kaya ito, pigo orgulyo yan. Pero ngunyan hain. Pero nagkapira sa na pong politiko ang nakikinabang sa mga yaman kan probinsya nin Camarines Sur. Masakit yan pag-arog ka yan. Habang titindi manindo. Masupog man kamo sa mga taga-probinsya nin Camarines Sur, lalong-lalo na digdi sa Rinconada area. Ano ta nagpapara susok-sok baga kamo digdi. Nagkakaguluman ng Rinconada area, sige nindo ang susok-sok digding, bako man talaga kamong proof yung taga-Rinconada, taga-Iriga. Sa sunod yan, congressman digdi sa Rinconada area, syudad kan Iriga, Chinese na. Kung arog kayo ng sistema, kita dahil nakikiiwal sa mga politikong ini, pero pakarayon ang sa indong trabaho bilang leader kan probinsya. Kapag dinodulok nga na ikamo sa indong harong dyan San Agustin, abang sakit kamong ranihan. Kadakol na agihan antis makaulay ang gobernador kan probinsya nin Camarines Sur. Yaong pa dyan supagkadro darakulang hawakan na mga nakapalibot sa iya. Tol-tol daw yan, na servidor kan banwaan. Na dahil nga ni madulok-dulok kan mga tios na namamanwaan, pagpapara-imbestigaran ka muna, kung sisay ka, pambihira. Nagpabisto ka na nga ning media, dahil ka man lamang entertaino na tol-tol. Pansadiri talagang interest ninda. Personal. Namimili nin i-entertain na bisita, pambihirang buhay tapo ini. Di sa Rinconada area. Tapos pagpaparabugtakan in lapida ang mga covered court, pagkadro darakulang apelyido na bawal nga niyan.
taxpayers money bagay, yan ang mga covered court na yan, ang pinaggagastos kaya, nahali sa buwis kan mga namamanwaan. Kaya ito na nga ni po pagparalukuhon ang mga taga-Ringconada, ang mga taga-Camarines Sur. Saan nangyayari, biglulukutan mga taga-Camarines Sur. Pigpapara Gurugalyetan, mga covered court na yan, nahali yan sa buwis kan mga namamanwaan. Ang paguna ninda, sa diring kwarta nindan ginagastos dyan. Bubugtakan pa kan mga lapida nindang naghihibog na. Kaya minsan linulupad kan bagyo ang mga atop, kan mga covered court. Suwasa. Grabe ang gunting. Minsan, dahil ko daw maintindihan ang mga politikong iba. Habang yayaman na harabo pagiraray mag-uruntok. Pati pa ubaya naman indo sa ibang mga politiko. Mga traditional politician. Kadakli digdi sa nasyon kan Pilipinas. Harabo nang magharali sa puder. Sagkod na degayod na sisimot ang kwarta kan banwaan. Minsan makasuya bagang pagparaisipon kaya nagtitiyosan Pilipinas sa sobrang pamumulitika ginagamit ang kwarta kan banwaan kan nagkapirang politiko. Although gabos man sinda, sabi nga ni kan mga nakaulay ko, gabos man ngayon nagkukurakot pambihira. Maayo naman yang tol-tol na politiko ngunyan, niya ko igwa pa man gayon. Yaon dyan si Kunsyal Sani Maestrado na handang magserbis sa Indo anuman na oras, anuman na panahon. Lampas sa rong dekada ng naging serbidor kan syudad nin Iriga. Haloy nang nagserbi sa mga Irigenyo. Asin mo niyan, padagos na maserbi, padagos na mapursigi sa obhetong marealisar ang mga planong mapagayon ang Iriga City. Architect, Councilor, Sani Maestrado, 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 Maestrado. Padagos po kita digdi sa tuyang programa. Pampahay blood po kayan mga nangyayari digdi sa tuyang probinsya sa enterong nasyon kan Pilipinas. Sa pag-celebrar po kan IDSA People Power Revolution kasudma. Harain na sa mga tunay na nakipaglaban sa IDSA People Power. Bagay si iba na dipunto na ki dipuntong dating presidente Cory Aquino na ito ang pinunan kon kaya nagkaigwanin IDSA People Power Revolution, nagkaigwanin transition government sana taon 1986. Tapos nagkaigwanin bagong konstitusyon ang Pilipinas, itong 1987 Constitution na pinag-emendaran kan Constitutional Commission digdi po sa satuyang nasyon na dapat ang termino kan sarong presidente sarong beses sana o sarong termino sana sa laog nin 6 na taon. Dati po kaya kan dai pa nagkaigwanin bagong constitution sa paagi kan 1987 na pinagbilog kan Constitutional Commission na pinagkrear ni dipuntong dating presidente Cory Aquino. Ang presidente pwedeng mag-re-elect so dating constitution. Ang problema pig para garo pigrawrawan ang konstitusyon kan Pilipinas kan panahon na ito. Kanan presidente si dipuntong dating presidente Ferdinand Marcos.
ginibuan pagbago sa konstitusyon, naging parliamentary form of government, nagbugtak nin prime minister, nakaputkan presidente sa paagi ni Prime Minister Cesar Berata. Ngunyan, kung ano man po ang gustuhon kan presidente, yun na po ito sa pagdeklara kan martial law kan 1972 na by the power vested in me. Duman po ang tinutungkusan ni dipuntong dating Presidente Ferdinand Marcos. Nanagin poderoso ang mga militar digdi sa satuyang nasyon, kung anong isugo kan presidente, matubod sindata. Poderoso ang presidente kan mga panahon. Pero ngunyan, poderoso man girara yan presidente. Dawa mayong martial law. Saan sabi nga ni kaniba, ini man si Presidente Rodrigo Duterte, karoman siya nga diktador. Pambihira niya ako. Sa iya ngayang mga inaasta, ginigibo, ngunya ng mga panahon. Kung ano ngayon sa iyang gustong paluwason, siya baga ngayon nasusunod, mayo mo nakakakontra. Kuwasang kapot ang Kongreso, Senado, as in ang Judiciary. Kaya nawawara po ang check and balance, ang demokrasya. Kung ang sarong presidente gabos gusto kontrolon, magsunod sa iya maski sa salang paagi na pasistema kan paggugobyerno. Dapat po maintindihan yan kan mga namamanwaan. Saan gabos na mga naging presidente, anas man yan may naginibuhan, digdi sa tuyang nasyon, maging diktador pa yan o ano. Alagad, may mga, sabi nga na yan, sa paagikan history, na dai malilingawan kan sa tuyang mga kababayan, kan mga namamanwaan, kung ano ang ginibo ninda, digdi sa nasyon Pilipinas. Kabihira po kan presidenteng din ng utang sa ibang nasyon, sa World Bank. Kita, nagpuun kita sa utang. Bako pa si dating Presidente Ferdinand Marcos, itong dipunto, igwa na po kitang utang bago nagtukaw ang dipuntong dating Presidente Marcos. Puun pa ki dipuntong Emilio Aguinaldo, may utang na ang Pilipinas, ipinangutang na kita. Basahon nindo ang history saan mga presidente sa Pilipinas. Kita dati nang baon sa utang. Si Presidente Quezon, iba man. Pinaglalaban daan sa sariling wika. So problema kan magadan ituon duman ilinubong sa nasyon kan Amerika. Si dipuntong dating Presidente Manuel L. Quezon. Kaya kung pagbabasihan ang istorya kan mga naging presidente sa Pilipinas abot sa EDSA Revolution, halos mayo manggayong nababago sa pasistema kan gobyerno. Nabagulang talaga kan panahon ni dipuntong dating Presidente Marcos na nagkabaon-baon sa utang ang Pilipinas. Para pangutang baga kita, kadakol nagkaharaman na proyekto pero baon sa utang ang Pilipinas. Katakutan kita kan ibang nasyon, may superpower naman kita kaito kan panahon. Yung mga pangyerata talagang matindi. Kaya ang Pilipinas kan panahon, kinakatakutan kan ang presidente si dipuntong dating Presidente Marcos. So problema kan ideklara sa martial law, naging poderoso. Tapos kan bayaan sa Pilipinas, baon sa utang. Nasagkod ko niyan, nagparalubo sa utang. Pasalin-salin ng presidente. Nagkabaon-baon po sa utang ang Pilipinas. Kaya imang kita nakakahawas na sa trilyones na pagkakautang sa ibang nasyon. Bako sa ng bilyones, trilyones ha, imagine. Ang utang tangon yan sa ibang nasyon, nasa 14 trillion pesos. O, ngunyan, inabot pa kan pandemic, kaining COVID, anong nangyari sa Pilipinas?
Tios na naman. Nag-utang na naman. Mayong gagastuso na pambayad sa mga frontliner. Duman sa mga nalalockdownan, mayong isusuportaan gobyerno. Basta baga may lockdown, may relief. Tapos ito nga ning mga istorya na pagkrinimit, aabunaran kan gobyerno sa pagikan PhilHealth. Napugrot baga pati PhilHealth, garo mayo nang ibinabayad sa mga ospital. Ang iba, napupugrot akong kinukurakot kan ibang mga yaon sa posisyon. Kaya ito ang social security system ay nagkamal nin kwarta, yaman ang harlangkaw na opisyal kan social security system. Pero dahil man nag-i-increase yung mga pension kan mga naguhulog sa SS, yung mga pensioner. Ini man pong digdi sa PhilHealth, nagkapiraman po bagan mga nakikinabang na halangkaw na opisyal kan PhilHealth. Kaya magserbing adal sa mga Pilipino ang mga ginigibo kan mga yaon sa ibang ahensya kan sa tuyang gobyerno. Ang bilog na ringkunada, nakatutok na kay Philip Baracena. Medyo mapungaw, mamundo ang mga nangyayari po sa satuyang nasyon. So mga nasa likod kan it's a people power revolution. Si dating Senador Gringo Honasan, si dating Defense Secretary Juan Ponce Enrile, si dating Presidente Fidel Ramos, hinda po bagan mga nasa likod kan it's a people power kan panahon. Kadakol kay tuan nakipaglaban tangani sa ng mabawi sa pamilya Marcos an gobyerno sa pagiging diktador kay ni. Ayan po ang narumduman ko sa it's a people power. Napig celebrar kasudma. Hadaw si Presidente dating Presidente Ferdinand Marcos sabo po bagay itong magali sa poder kundi nagkaiguanin people power. Yan susabing angap sa pwesto. Habo ng bayaan Malacanang kundi pa ini kinuha kan Estados Unidos i-dinivert an huna pasiring duman sa Hawaii. Ito pala niya man sa nasa pauway. Kaya, yan ang naisip ko. Kaya si Aldrin Lee kung minsan tubod na maray kay di puntong dating Presidente Marcos. Pero niya ko ibaan kunyanan ni Aldrin Lee. Kundi, kanya-kanya kitang pagtubod. Kaya lang, habo niyang ako ng mga paliwanag ko. Kung nanoan ginibukan di puntong dating Presidente Marcos digdi sa Pilipinas na halos sa buunang maghali sa posisyon. Ngunyan mabalik na naman baka pag nanggana si BBM abo nang bayan man ang Malacanang. Masiram baga nasa puder. Masiram ang nasa pwesto. Igisanan mga pasiram-siram kan ibang mga politiko niya to digdi sa Pilipinas sakaan mga may haralangkaw na posisyon. Ang paghuna ninda, sinda na sanan maray na Pilipino. Nagkapira sana, pero ang daininda naririsa, ang kadaklan tios ng mga Pilipino. Nagsasapo nin kasakitan ngunya ng mga panahon na daiman na resolveran kan it's a people power revolution. Una ko, nagkaiguanan in transition government maihahawas sa lakmang ekonomiya ang Pilipinas. Dahil magkakabaon-baon sa utang, ito pala mas lalong magpaparalala ang pasistema kan gobyerno sa Pilipinas. Nagkabaon-baon sa utang. Ang pirming pinapadaba kan mga naging presidente, ang militar. Ang pwersa armada kan Pilipinas, tanganing day magkodita, day mag-alsa laban sa gobyerno. Napigpaparapasakitan ang mga kasaraditan. Sana ini po ang maging panalmingan.
magkaigwanin moral lesson ang mga Pilipino dapit sa mga nangyayari digdi sa nasyon kan Pilipinas. Ako, saludo ako sa mga naging itong mga nasa likod kan IDSA People Power na nagdonar nganin kan sa iyang buhay si dating Senador Ninoy Aquino. Hindi ngunyan, ayaw man kitang magiginibuta, mayo man kita sa posisyon, sindaan marhay ng mga yaon sa posisyon. Ang pinaka panlaban ta sana, ang sa tuyang buto sagrado, butuhan ta bakung an kwarta kan mga politiko. Ang naisip kaya kanibang mga botante pag tinawanan nin sinsilyong kwarta. Okay na, iboboto nan sarong politiko, pambirang buhay tayo ni. Na masapo kita nin tulong taon, anom na taon na pagsakit na naman. Dapat mag-isip na po ang mga Pilipino ngunya ng mga panahon. Mas lalo kitang mababaon sa grabing kapagtiusan kung ang mga millennial ngunyan day magbaguan mentalidad. Nan paghunanin da pag natawan sinda kan nagkapirang darakulang politiko nin sobre na kadikit, okay na ang sendang mga buhay. Ang masunod na henerasyon po ang magsasapo nin grabing kasakitan pagday napakarahay ang sistema kan paggugobyerno sa nasyon kan Pilipinas. Minsan, ang ibang pong nasyon nagkakaigwan ng giyera. Araw kan Ukraine, apektado na naman ang Pilipinas digdi. Mamahalan mga presyo kan mga barakalon, ang produktong petrolyo na daay na nga ni masawata, sabi nga ni kan, ang pagparalangkaw kan presyo. Gano inaabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan niya to sa lado technical si James Oco. Sa information si Jimmy Guanzon. Sa transmitter si Felix Lagremas. Asin man Aldren Orlanda. Ako po ang sendong kaibahan ngunya na pagkaaldaw digdi sa programang Magmuya-muya kita. Hatod sa saindo ni City Councilor Sunny Maestrado kan syudad din Iriga. Ako po si Philip Barcena nagpapadyos mabalos kan saindong daing sawang pag-antabay.